Hala Bongo Sena lapen Bihar Sena atum dak adhi nang-endunra, kopinene pura. Nangli ke IAS retired lo, DC lapen, DC pen athak. Commissioner ansi retired lo. Amat nangli pension ta chiklo jon pen lakh isi sose kelong. Anke non nangli arta ta dopiklo. Ke sar, penang an sar lo. Seta nangli sai abang tiki bomlang hidi inghan akarnuk along an arni keso along ta nangli klembom. Pi apotlo sar? Nangli ake-ong tangka mane akhi adat kar-i thu lapu ma mante kopuson la? Neli Karbi Anglong ketheklong ke lahelo. Karbi Anglong ba ninghok seta America bethe ta damtuplo. Ketheklong ke lahelo, monit atum adet kacheraiji pulo tangte kheti klemvek nangji. Kheti klemlote alongle si cherai thippo lahelo. Anke ilitum Karbi atum, Inglong arat atum, Khilonjia Okhomia Adivasi atum jongsi dak amethang methang alongle akheti cheklem rep, cheklem lap, cheklem laplote, hala Bongo Sena lapen Bihar Sena atum dak adhi nang-endunra, kopinene pura, bondok nang-endunra, longle nangthi-et. Ha kejut ke longle nangthi-et, bondok ta si chelang un-epo lapuson. Adhi ta ha bang pacheraibom, pacheraibom, bang asomar atum alongle, ko-an thema konat ma kedo ta chechininedet, lapu-an kecheplang. Amat itum adet abang kevir. Lasi ilitum Karbi adet kevirvedetji aphansi, neli jasemet la hidi longle, hidi alongle along ta sai katiki, lapen Inglong alongle along ta neli sai katiki. Te son alam neli kechini neli ta theklong-olo. La nelitum adung arai lo, Tarabasa, Borbil, Phuloni, lahai malom ke Karbi atum alongle Diphu kedo Karbi la sakori keklem atum, sakori ajahak atum ke retired lo, latum IAS gazetted officer anta kali ajahak atum ke hadi, third grade sakori keklem atum, latum Diphu si dokokpo, alongle ke ha rong si do-et. Seta halahai alongle abang ke non ta latum arit ahoi ta chechinine laplo, lapen ningkan ingkoi thomkep ta la Bengali atum aphan loksi kapatiki. Amat lahelo. Hala asomar atum abang ke Guwahati si paporhi dam, Kolkata si paporhi dam, Jorhat, Tezpur si paporhi dam. Amat halatum hem chevang seta Diphu ansi chevang chot amat ha ove hini aphi ke alongle chetenedet. Lapuson Bengali atum cherai long-et dopik. Ante halatum ta kheti jongsi non son sai tiki pulo tangte halahai alongle abang ke chelong thu un lang. Lake khit amethang alongle apatta do, dei. Apatta do, lapen jongsi kheti cheklemji pulote hala Bongali Bihari atum ke nangklemri pu kepuji halatum akhemeta ave. Lapusi cheklem namlap nangpo, non neli le keklem ason. Neli det detlo non ilitum APHLC a-leader atum ke alongle kedo-an ta amethang si kheti cheklem lap lapuson si kevilo. Lapen ning arong alam lo, akaprek atum nangcharlidunlo. Lasi non la kacharlidundelang atum mo pen nangli pubom, Phuloni bethe. Amonit atum dak Diphu si do. Asomar ha Guwahati konat nat lo ne. Amat alongle ko-an mo pen ta neli pulo. Alongle adak ke, adak ta konat lo me. Ahoi konat lo ne ta chechini vangve lapu-an do. Lasi neli kachiningri ke rat atum aphan non amethang akheti, amethang cheklemvek nangji. Ajir chihui vera nangji. Lapu jo, non netum ke ajir si kachihui titi. Netum ajir kachihui pu Karbi a-system do. Lasi ajir si kachihui titi, inglong ta ha, neli ha Singhason, Tarlong pu adim neli hadak rit do. Ya, rit nong-et lo non. Thengthe asang kevang thulo. Lapen non dak abang ke, dak ke Lokhijan lo. Dak abang ke netum pini chili kevar lo. Lasi. Lapen dak keklemdetji. Hala dak Karbi Anglong abang ke la sai ketiki aphan tractor kasolai neliphan, neli ta aphrang APHLC along vangbomlo seta hala kecheng malom neli la tractor a-mechanic lapen son hai kebai asai klem-o. Amat ilitum ahamphang along ke La sai katiki atum aphan aman pi-oi da titi lake koson lo sa. Lake kachinine apot. Lahelo kachinine helo la, la ilitum iduk ilo. Ilitum adet kevir ilo. La sai katiki lote backward akam pusi kitin. Bang ha America. Neli America ta batai nidunlo. Hadak adet kheti sai selo ninghok ta. Lapen kheti keklem atum helo keplang nai hadak ke. Halatum helo aman kedo nai. Lapen Punjab anta. Lake sai katiki atum helo hadak aman kedo nai lapen keplang nai. La apotsi komatsi la Karbi atum aphan kethan ma je longle inghan kelu kedong ra kheti keklem ketherak meme akam lapen backward akam puke lake kabojat atum aning kaheno atumsi lake than Karbi atum alongle nangcherai thipji aphan lake. La keludun atum. Keludun apot lake. La longle kevirdetlo ti la, lale kosi kere akam ilang ma. Lathu ke longle kechipivirvedetji abang ke emethang cherai thip nangji lake kere akam lo. Lapusi kheti keklem atum an ke kere atum lo lake. Choro lo sa.